Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no coj nej tuaj saib liaj saib teb na. Nej saib saib, hnub no ib hnub ntxoov ntuj, cua tuaj lav ntxiag thiab. Tej liaj teb ces zoo li no na, pom huab tsawv na. Pom muaj ntsis tsaus tsis tshua pom zoo, tab sis txawm li cas los tuaj saib liaj saib teb, tuaj ua liaj ua teb na, tsom tej hav liaj teb, tej teb no rau nej saib na. Cov ntawm no, ob tug nreeg uas ntev ntev no yog txiv lwm Suav xwb na, fab li fab na. Tab tom tuaj ncaim cov nroj no ntag. Ho cov txiv lwm Suav no ces los los nag ces tsis tshua zoo na. Ces zoo li no xwb, pom tsis tshua zoo thiab txiv lwm Suav tsis tshua loj. Cov no los los nag heev na, muaj muaj nag xyoo no ces tej qoob loo no tsis tshua zoo na. Ces cov no dej nyab nyab ces me me, mam mus coj nej mus peb mus tsom thiab saib cov pem no na. Saib dej nyab nyab ces tsis tshua zoo na. Cov no kuj loj, loj thiab siab. Zoo li no na, txiv lwm Suav no na. Txiv lwm Suav loj na. Ces kuj txi txi thiab tiam sis muaj muaj ntuj nag ces txiv lwm Suav tsis tshua zoo nkauj na, tawg tawg na. Saib saib. Cov no nws dej tsis nyab es lawv loj zoo na, es lawv thiaj siab li no na. Cov nrad ces yog ua li kuv hais ntawd, yog dej nyab lawm lawv thiaj tsis loj na, yog dej txhob nyab ces lawv loj li cov no na. Tej ntsia kuj muaj txiv lwm Suav kuj txi txi no thiab. Cov no ces ua coj los de coj mus muag tom farmers market xwb na. Ces kuj muaj txiv lwm Suav. Hnub no kuv tuaj dob cov txiv lwm Suav no na, kuv thiaj muab thaij rau nej tau nrog kuv saib nrog kuv pom. Txiv lwm Suav ces zoo no na. Tej lub no twb zoo de lawm tab sis mas los los nag ces lawv tawg tawg li no na, tsis zoo nkauj na. Kuj muaj cov liab, txiv lwm Suav kuj txi li no. Tab sis hnub no ntxoov ntuj tsawv ces xyov puas pom zoo na. Pom li cas los coj nej los saib li ntawd na. Ces hnub no kuv tsom cov txiv lwm Suav no los mus rau tej teb no. Pem no kawg nkaus nej pom pem no ces yog pob kws xwb na. Thaj teb no nyob hauv plawv ces lawv ua pob kws ncig tag nrho lawm. Los mus rau tom tej no yog pob kws xwb na. Pob kws li pob kws xwb. Tam no pob kws loj zoo tas tas, Meskas tej pob kws mas loj zoo tas tas na. Ces lawv cov pob kws siab tshaj yus lawm na, ces tsis tshua pom deb lawm tsam no na. Tej pob kws no loj loj ces zoo no ces pom tsis deb na. Ces kuv coj nej los saib saib txiv lwm Suav li no xwb na. Es hnub no kuv tuaj dob cov txiv lwm Suav no, fab npaum no thiaj li tuaj dob na. Ces coj nej nrog kuv tuaj saib li no xwb, muaj dab tsi los kuv mam thaij ntxiv rau tom no na. Ib chim yog muaj dab tsi ua cov no tag los kuv tseem mus ua lwm daim thiab, ntau ntau daim teb diam na. Ces kuv mam li coj nej mus peb ho mus saib lwm daim na, ib tsoom phooj ywg na. Muaj dab tsi los kuv mam thaij tom ntej no ntxiv thiab, mam li coj nej mus saib na. Rov qab tuaj teb lawm, coj nej tuaj thaij kua txob rau nej saib na. Txob es txog tav no liab ob lub nyuj hauv no xwb, xyov puas tau noj. Twb yog lub 9 hli lawm, tshuav ob hnub xwb ces tas ti nkaus lub 9 hlis na, ib tsoom phooj ywg na. Kua txob tseem zoo li no xwb, noj mas ntshe yuav noj kua txob ntsuab xwb na, es yuav tsis muaj kua txob liab noj na. Lub 9 hli no ces tsis liab thiab ces lub 10 hli ces de kua txob ntsuab noj xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Coj nej tuaj saib, fab tas tas li, kub tsis kub li os, qhuav li qhuav xwb os, ncig qas nkaus. Kua txob mas tuab tas tas li thiab, tiam sis tsis liab li, tsis tau kua txob liab noj na. Saib seb, ncw kawg nkaus thiab tab sis tsis liab li. Tsob twg los ntsuab xiab xiab xwb na. Liab lub puag lub puag xwb as, yuav ua cas thiaj tau kua txob liab noj. Saib saib mas, ncw kawg nkaus li na. Liab lub puag nyuag no xwb, ntshe yuav tsis tau de kua txob liab li lauj. Tsis txawj liab li. Tib co ntsuab xwb na. Saib teb os. Zaub mas zoo lawm na. Zaub ntsuab na. Saib ntawm no na, cov no zaub ntsuab na, kuj loj thiab, zoo zoo noj li na. Tab tom zoo de noj lauj ib tsoom phooj ywg. Nej saib kuv cov dib hauv no nej saib seb, nim no tsis yog teb dib li lawm, teb hav nyom teb hav nroj xwb na. Dib yuav noj ces mam mus fawb hauv seb puas muaj xwb na, tsoom phooj ywg na. Tsis muaj dib ces tej nroj no tuaj vooj nthwv li no xwb na. Ib pliag mam coj nej mus saib cov taub tom no los daj tas thiab na. Qhov yuav khw ces cov zaub ntsuab no xwb na. Zaub ntsuab mas mos mos ntag na. Tab tom mos mos li no na, ib tsoom phooj ywg na. Ua ib nyuag qhov zaub ntsuab lig tso ntawm no ces tsam no mos mos, zoo chaw nqaij tas tas li na. Tab tom zoo zoo, coj mus ua zaub pos thiab ntag na. Cov nyiam noj zaub pos noj zaub qaub na, zoo ua tas tas li lawm. Kab tias cov no ces kuv yeej cog lig coj mus ua zaub qaub zaub pos xwb na, ces zoo zoo noj li no lawm. Hnub puav no ces de coj mus ua zaub qaub na. Tsoom phooj ywg na, tsis ntau, ib nyuag koog me me no xwb. Ua rau yus noj ces tuaj heev noj li os, noj tsis tas na. Cov zaub no na, zaub ntsuab xwb na. Tham mas xaj na, tsis muaj chiv lawm, tsuas yog muab dej pab rau ces tau dej li cas ces loj li ntawd xwb na. Saib na, tsoom phooj ywg, tsob taub hwb no, tsam no tsis pom lub me tsav lawj ntawm no li na. Taub hwb muab vooj tag li no li na, tsis pom li. Tuaj puag nram no mas thiaj pom xwb nej ntsia. Cov qe taub loj li no, qe taub hwb na. Tam no nyob hauv no ntsia thiaj pom lub me tsav lawj no xwb na. Tsis li ces tsis pom lawm. Tseem muaj ib co zaub ntsuab nyob hauv no. Hauv hwb nyob sab saud ces zaub ntsuab nyob sab hauv. Teb chaws no ces ua li no xwb ua teb na. Ces taub hwb mas ntau tas tas li na, puv nkaus lub niag tsav lawj no lawm. Tawv paj dawb vog dawb vog, qe taub tab tom pib txi zom zaws. Zoo nkauj kawg na, ntsis taub hwb noj tsis tas lauj. Tsob txiv lws suav no los liab ploog li no thiab. Cas tsis noj li thiab. Lawv nto mus no los tsis noj li na, ua cia saib xwb na. Qhov no yog cov taub twg na, ib tsoom phooj ywg na. Taub twg no los tshav kub dhau lawm tsis zoo li thiab. Ywg ywg rau mam huam. Kuv seb ob peb tsob zaub ntsuab no, cov taub twg no loj zoo kawg li thiab. Taub twg no na, ib lub taub twg nyob no na. Saib saib lub no yog taub twg na, tsis loj na, taub twg no tsis loj li, nyob yus teb yus chaw cog tej lub loj loj na. Tawv paj daj vog, taub twg tab tom pib txi xwb na. Qhuav nas zom zaws, pib txi zom zaws xwb na, cov taub twg no. Qhov no muaj ib lub dib liab nyob ntawm no, dib liab plawv na. Peb cov Hmoob leej ces hu ua dib toob no na. Qhov no na, tsoom phooj ywg na, qhov no yog taub na. Qhov no ces seb seb taub nyob hauv no xwb na. Rooj taub tuag tag li lawm. Muaj taub xwb na, coj nej mus ncig hauv no seb puas muaj taub. Muaj taub nyob tej no na. Cov taub nyob no na. Hauv no ces tuaj yos hauv no xwb seb puas muaj taub xwb na. Nplooj taub tuag tag, taub tuag tag. Taub, lub puas taub, lub puas taub nyob hauv no xwb. Saib seb ne, cov no cov taub qab qab kawg li, cov taub no qab kawg li na. Cov taub no mas zoo tej lub no mas tawv mas tuab tuab, khoob tuab tuab xwb na. Lub plawv mas me me xwb na. Cov taub no tuag tas, tuag tas, tuag tas ces zoo li pom nroj xwb lauj. Taub kuj txi kawg thiab na. Saib lub liab liab no na, lub taub liab liab no mas cua tas tas na, hauv no mas qab li qab, qab rog tiag tiag li. Ib co taub cua cua hos, qab rog xwb li. Noj mas noj tsis dhuav li na cov taub no na. Teb ces tuag tas li no lauj. Yuav ua ces tos lwm niaj lwm xyoo lawm xwb na. Tos lwm hnub cov hmab taub no tuag tag ces tuaj muab cov taub no sau ib tsheb thauj mus tsev xwb na. Ho cov dib tam no ces tuag tag, ces pom nroj pom nyom xwb na. Seb seb, Dib ces zoo li no xwb. Ib co dib twb los laus pw pig lug li no xwb las. Ces qhov teb dib no ces fab li fab na, dib tuag tas thiab ces nyom looj nthwv vooj nthwv li no rau lawm xwb na. Es coj nej ib tsoom phooj tsoom ywg, nej caum kuv, coj nej tuaj saib teb thiab ua teb thiab de khoom thiab ua li ub li no, coj nej los xaus li no xwb. Lwm hnub peb mam sib ntsib dua na, tsoom phooj ywg na. Nyob zoo nej os.